tutorial cara mencopot tempat pembuangan air pada kulkas DCL 2 pintu. Baik, pertama ambil tutupnya, kemudian digoyang-goyang baknya ke kanan atau ke kiri sambil ditarik pelan-pelan, santai aja, santai. Nah, dia akan terlepas. Kemudian bersihkan boxnya ya sebelum dipasang kembali. Pause dulu, bisa kan? Pause dulu videonya. Yang garis 2 ya. Setelah nanti dibersihkan, maka pasang kembali dengan cara dipaskan pada lubang penguncinya ya. Sudah pasti tinggal dipaskan saja, didorong. Nah, sudah jadi, udah kenceng, tinggal ditutup lagi. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Ini jangan kenceng-kenceng.